Okay, hinkhe chwng tai waisa tini Rwng Kwtal Studio o norok jotono hambai. Hinkhe hambai rwbaimani yagulo hwnkha hinkhe tini ang norokni bagwi kaisa tutorial twi phaijak, hinkhe naidi o tutorial jagao chwng tamo tamo swrwnglainai. Hinkha hinkhe to project to already open no, norok gan khwnakha hinkhe no saimano no omo bomo gan, hinkhe chwng puila gan swkang khwnai nailaigrana bomo gan. This DJ is so funky. Hingkha khe norok omo music khwnai no saimankha na, omo tamo gan, hingkha khe omo jodi, omo gan hingkha khe omo se kaisa Kokborok gan, Kokbru gan, sorry. Hingkha khe Kokbru gan omo music swnamnai hingkha khe chini dara Molsoi Ham swnamo. Hingkha khe ang omo music no norokno tini tutorial ni bagwi twi phaijak, hingkhe chwng omo no nailainai omo gan bahai khe swnamjak. Hingkha khe naidi boni puilani beat hingkha khe omo hai. Kick tongo, snare tongo, snare clap tongo, hi-hat tongo, hi-hat, hi-hat, hi-hat. Hingkhe snare tongo, oro tongo tai percussion, tom, som, joto. Hingkha hingkhe naidi, oro jaga snare no hingkhe omo hai khe rijak do, one, two, three, mane charta o khai rijak to omo, oro jaga rijak, oro jaga rijak, hingkhe omo no clap no hingkhe sob somoi oro jaga o tongnai, hingkhe omo hi-hat oro kaisa rijak, mane bono variation rwnani bagwi, hingkhe omo rok no rwya phano chugo hai phano ang riwi rikha oro jaga o, hingkhe omo naidi boni beat swnamjakmani je structure. Hingkha khe beat structure omo puilani, naidi hingkhe omo je luri voice hinjago omono omo naidi oro jaga mannai norok. Thangdi drum kit and effects o thangdi, thangkha khe oro jaga luri wave box hinwi tongo, oro jaga mannai norok omo vocal, omo hingkhe haikhe bo. Omo je vocal, hingkha khe oro jaga o naidi oro jaga tai tamo najak tong, oro jaga GMS ni najak, GMS 4. Hingkhe oro jaga hingkhe to omo guitar, omo naidi. Hingkhe tarpore hingkhe oro jaga o chwng najak tai chord tot obo hai rok. Hingkhe oro jaga najak 12 string guitar norok bo nugwi mankha na omo ta. Omo ta hingkha khe omo actually khe hingkhe oro jaga naidi chord rijak tongo, omo chord hingkhe omo hai khe rijak tongo norok nai mannai. Bahai khe rijak omo, eko oro kaisa omo nainadi, hai hingkhe norok screenshot phano nadi, omo hai khe rijak tongo chord, hingkha hingkhe tai boni tola o bo omo hai khe rijak tongo kaisa, omo screenshot narwkdi norok, jodi se norok try khainai hingkha hingkhe omo G minor do, hingkhe tai omo oro tongo. Omo finger, omo bo same to same no, omo hai khe bo background cholinai. Hingkhe tarpore omo hingkhe oro ni rwchapjaknai part o background melody. Omo hai ta, hingkha hingkhe oro jaga tongo omo string, string rwya hingkhe music. Music hailang hailang nai haini bagwi ang omo ri rijak, hingkhe oro jaga naidi omo kaisa bass hai khe kam khainai omo. Hingkhe bobo thik no bass le bass no hai phano omo background melody ni logi o omo mix tongnai. Hingkha hingkhe chwng tini nailainai omo track no puila o khwnawi naidi. Oh, break, break, break. Break o hingkhe kick no omo hai khe ridi, oro snare tongnai, oro clap to tongnai, hingkhe omo hi-hat no omo hai khe ri ridi, hingkhe hingkhe oro jaga hai khe khaidi, khaiwi omo no yang hai khe romwi, yang hai khe, omo hai khe khai rwdi do. Hingkhe omo hai khe khai rwbaimani poro hingkhe naidi. Hingkhe oro jaga kisa panning panning tongo, omo norok panning rwna hingkhe rwmano, rwya hingkhe rwya tongmano. Obo hai ta hingkha hingkhe naidi, tabuk chwng oro thangkha, thangmani poro chwng tabuk hingkhe omo hingkhe to yang last ni to kick to kick tongnai, omo kick mungsa khaina nangya, nwng hai khe rwdi bas charo fill khai rwdi, hingkha hingkhe wngkha, hingkhe chwng tabuk full track khna lainai. Hingkha khe norok jodi se omoni full track nango hingkha khe bo ang norokno swnamwi rwnai. Oro jaga ang kuno effects tefects mane riser rok omo hai rok rijak ya do. O hwnkhe automation to automation mungsa phano rijak ya, just omo kaisa mane basic level ta. Khwnadi. Feel it. Let's go. This DJ is so funky. Bwkha bai khe chwngma tongni bwrwi le nwng no best. Bwkha bai khe chwngma tongni bwrwi le nwng no best. Bwkha bai khe chwngma tongni bwrwi le nwng no best. Bwkha bai khe chwngma naini bwrwi le nwng no best. Asani bo manya. Ang omo gan rok maya, hai phano gan maya phano kisisa norokno omo kaisa mane just kaisa entertain khlainani bagwi ta norokno rwchabwi khna rwkha, hwnkhe ang khe norok jotono no channel nai tongmani bagwi hambai, tai chwng next o malai lai phinai. Do hwnkhe jotono no tinini bagwi aswk no close.